Right, wano matengeri one we TV ya Voice of Victory channel 466 na wanta iteko batebia nga ime yomoroberi wechi amate etari onde hosoire asobosyo bwao pososoire ase screen korende niga kweroka nga Rachel Omwoyo Nyarodongo omwana wabagirango lakini omokungu wababasi ese kundigera rero matengeri one nigongo getomono kegima ege kogera Lero nigo turayiroke nga first edition for the year maitekero ngoteba nga first edition for the year wamine tinga geso mwako chaka ndero na inde tombirania naye ase obosyo bwao ona ntaite ko batebia ngati gankwariga ni mono kigima intebe nga happy new year minto mwensi mwensi ase mwabeta na bonde no mugakoma na mono kigima gokwariga ni nanda ase studio asengencho yomoroberio wechi amate Nyarodongo ningwanchete na na bontaite batewanga tobire togosuma naye ase miaka tate guchikoera kora segetaseni ekeiga na bado na bontaite batewanga we are on the move ono ngwatevinga nyasawo kolira mangana yega manene kogera tari gwetera ase chinguru cheito ngiwose nda koganerie aye rishabikiriana na no matengeri ono bena mono kigima taita ko gotebia ngana ki yandara kwegokye mono ase nyenche yo moroberi wechi amate ntara agenda gose ntara introduce show yeri tkoria rero abanta ito batenga igongocha gokoira nde magega baada na riganiri kisime chirisano kuresko gabwa sengencho ya sound checking egarenchi koranga inga yoke bwaterete chinse chigachi abono morogoba nande ayenimo bono ekero goko bwato kerangere yegocha igonekero tagitogendere kwariga mono kigima gose ochaka na nanche ase biro biko bwati bikego chidaika ibirisa tukurwono nyuma kengere yo ya butokire abagocha bose bwao taribande kionduso PNG imeyengero yabo ekorokwa nga Ayuba. Karibu sana. Duniani Bwana Mungu aliye
Right, wana aboni go bakorukanga kionduso PG imeyengero yabo egotebanga Ayuba intagete gotebanga na manyirenga abantu baito iskoga abu baiteire mechande menge mono kegima lakini yasaye na ancha bono ni mwanzo mpya gose no mwaka umoya abanda ite gochaka naye kwa njia ya mshindo mno asengenchonga nkoe psych yani nkomoyo asengencho yokogendera gosikia obogima minto mwanya getinge aye risha bikiriane wanda go tebianga ekeronya sa kolira mangana manene nigo togo tebanga mbiyomono nande twagendera kumoiraneria na kumabaka buna butambe ekero bona na gotebianga ngoko irande ase chisimichiri isano elio nchikororanga ngayoke bwaterete chinse chigachi abona maroba nande nayengo igo nario bona ngigorerete chisimi kurwa gocha iskogagwo egere togende amonaye nario nkomanyanga ebinto imbuyabire meanwhile bona kongendera takoganyera chisimi cheno kurwa iskogagwo tigango inagoetani umuntu iga bakora tebanga gutimia umuntu amate but in the real sense igona lingendera tako deliver minto mwanya getinge tigango tebinga ekeronko na kuligereria igoro yobogimobo nenchera abantu tomenya ta sense yiga nise koreta egento yokorkwanga quote for the day igonda gotebinga mechando gwetera gochayo gwetera okuramo gwetera jipe moya tigango nyigwe ngani ngoyo bono obeire umutangani gotwakira esimigo chagaiga ngakire esimigo chagaiga segetaseni egere emanyikanye mono kegima na inde erineri shabikiria chakire na ncho mwaka mono kegima halo vyovi wa ile vyo marajona mbiyoro mokungu ayo no mokungu jipigia makofi mbora kwa wero mutangani oso ase studio mwako yo no mokungu ngorokomba nguna marabale ko karaji yes aboni gwende buyara yake tingo mina papa na wero mutangani bono kaita omwako no yona Aribe nawe renya sana nyora so mwako yona igo raba inyore buya mono sana na igerire ngakegochi yaitombiere na rorekero na minyoka buchinse mochie igare goetabogeka konya ya takire kunyirira emenwa njagirira lakini ngo ikaigare yambura okay embura ne bisyo bono kegima nyasaye bo byago sesenie pongezi sana na ande togendere ko bwatera na aso mwako yega asengenche omuroberio egwechi amate na gokire mono kegima yekogera narorire amashabiki asoire guchamuka kurwa isko gagwo igo chibagurite style nge kamunenga munega hello voice of victory hello voice of victory hello omukungu muyore kai egetake gaga kare kiabanyiro mwako happy new year to you ngakyo mokungu abonko iwete na na bona amanya ara nkware kogoza oso imeyo moroberio imbu yamono sana bazi bana banta itabangina mababu style ngeka mnenga mne yo intageta gotebanga basacha gusenga imwachelero ngai gose mwagenda koranga ni nwe moko inyako bakipao mbele lakini ine scorecard abangina baba kirisa tonil hello voice of victory yo mutangania komwanga akira chinkobi all right nayo popo riambase atule ayo ndojere to moya msie maiko mutume masase igante ngera ni ga kontegera kurwe garime basi bono monkwaneri mono kegima sura morore amono montera boye kurukwanga nere mochere batebie ngana bonkwe oke mono kegima gekogera nkorora bakungitira chisimi terige ntokere isi you know abana ibande mbeketi bono soko morora motebie ngakoma bono ase omwako yigambia mono rishabikiriane Wana na bondo chigenda takobagora uyo ni gakwirukanga opopo kura chinse mochiria chiari ambase Nyamache sub county wana bono asengencho yebiro
na bonta itawatebanga igo na ribona mwangariganire asegetaseni na inche na bareganire in a very official manner ekera bona ntagitego cia goikeria umoroberio gose ntagitego cia goikeria ensemo yo kubuguria chisimigagwa ninkoire one on one gochia ase ngambo yeri tkoria rero yakogera motegererio ne engwanchete mono kegima ingi gose toragosorerie amonaye ase ritkoria rero tete goko moyo kegima koenikare jingo segete buna korengana natiga kogotebia bumuchakano ngotebie nga mbali nemechando abantu togwetera ase gatagati echiamate omonene tali gototiga no are naintwe bakengoli lakini mono kegima ringana ndire rigotebanga ase gati echiamate abantu mbaga nerigwe choka abantu mbaga nerigokora amangana ase nchera yomoroberio mono kegima mbali na challenges bagwetera mbali no mogoko bagwetera mbaga neri gotwara egento gikorokwanga order in the family. You know, ekero nkolireria egitabu kia bakorinto yeritanga ni 14 ebungo bya ya merongene kyo kuona lingana lyo gosegeta kona na mono sana na ndi na batebeti ekebunge kyo na abeire nkogeta ni mono sana ekero ngokora chisho chiane mo especially ekero inkoba encourage gocha iskogago minto mwanya getinge kewa tebanga everything must be done in a proper and orderly manner nga yani amanganonsi aganeria bokoreka asomoroberio na ase obosera nga ase gatagati echiamate ode bororo you know lingana likoro order negesongo no mono ebwekenya molero lakini ase omono ito onka lingana riga nigo likoro kwanga omoroberio you know no wechoka gose omochoko iyo yekuru kwanga omochoko ine uyo no muchaka no bwo mwaka amangana akare aitiri ebigwa etera so mwaka olia sie Kristo bono ekero to gochaka mwanzo mpya naye learn to afford a smiling face yendongere ngote yabantu butambe mbali na challenges chiao egera kubeko bosya bwo mogoko asengencho na ro wanchete mono kegima bono ekero na aligereri ringane rigari koro kwanga ogwachoka ase gatagati echiamate usoma choka ase gatagati echiamate ne ringana ringenchene na mono kegima ngakyose kwe bangire asomwako you know abantu abange mba celebrated ase wiki yaita bagateba muntu ndateba ngoyu ninchi na maite ningi ko mwako na manyete ngana nche nindore abachukoro bano mwako na maite ngana nche ninkole gento geto mwako but asinge ncho yobuya mwako yo kwayororire bona mbali no kororo mwako yo inga kyose bwe chokire ase amate yao nga kyose kwebekire omwako yo nkyorengera tigokora you know abantu abange very successful asobo mobo n'abantu begerete kole strategies asembere moyabo gose abantu begerete gotwara egento gekoro kwanga itinerary calendar for the day calendar for the year ine aya ni wogenda tagochengera omwaka nga bwatakira so mwaka lakini utararosia calendar yo mwaka kero kende project nero gwataita gukora so mwaka eta ase gatati ya mate yao njaikirana gose tiyaikirana inki gosorengera ati gukora so mwaka oyo banta bange nigo bagukomoyo sana asinge nje yebintu bagukora ekere gento getegeta ikirana ase biro biri aganeti agukomoyo tigera nigo chiabo enya ne project yakwira nigo chiabo remember chi project neti ngabantu tokora ase gatagati yechiamate abana bawo koirore school okorigia ogwechoka kibiashara yani obonje ase obonchereria okwebanga no bisi ali asogokora inkyorengereti gokora so mwako yo mbali no ko egwe time table yegas ayu order egeko ya Biblia tebanga everything must be done in a proper and orderly manner na kigeko gera order yengenchenene andonsi ebe no bisi ogokora ebe na ali asogokora biashara biao andonsi asogokora emiremo yawo yerituko asengenche yo kwana living. That is your office. Ngakiwose bwecha ogete asingencho eyo mwako.
Iyo tunkiri yako kuanga family meetings. Wase family gatherings. Ara nene na roda banta bange bagotebanga asega tati echi amate egento yoko kwa family gatherings wase okomera na kwechi amate negento kenyenchana na mano. Na yuna arama ene. Lakini rende umaite nkubwatire ene family setup. Umaite kire amate nebwato mochoko yago kore bintu byaye. For instance, enchera ebintu byokoreka buodongo ose enchera ebintu byokoreka ria buomoya senyomire tali enchera ebintu byokoreka mwao. Lakini kire amate nebwate enchera yokore ebintu byabo. Kobono inchenyero donge kero nkulireria na arorire mechi menge asa abantu bakumirana in such gatherings buni amate nige go prosper ose nige kogenderera aseki abantu bakumirana basange ndagira basanga ogusaba kurwabwo basanga ideas mbali no gusanga ideas yani birengereryo basegetana ne mintu mwanya gitinge ayegose nkororore giteko bikinge nchana. You know, onya order eganiri asega tagati yechi amate. Abantu mbaga neri boli bakoreki. Bayetware. Inki gose family gatherings chiwakonya. And this kind of order, inki gose akoleta asega tagati yechi amate. Oyoro moregeu asogo somia abana baye asege tuna bamwabo. Intu manya getinge isiko gagu enda mwamu yachuire bunabona asege ntoke akarikoro kwa masomo. Enda mwamu yachuira asega tagati yechi amate. That is when abantu bande bakali guitana asenchireta bwenarete. Asengencho kero kenda abande babete idlers of the highest order. Abande out of negligence mbasomi abana babo. Abande out of ubotaka mbasomi abana babo. Musacha na risk ogabu mukungu na risk ogabu otaite gosomi abana baye. Mukungu na risk abu otagete wakoraki otaite gosegeta abantu be amate ya lakini chinguru cha moerara. Kero kende no mubora kali kero kende na watu musacha either na bakonyore challenges muna na batene chinyiga se katati yechi amate. But I want to ask you rero igamintu mwanya gitinge ayem kororore e family gathering ko bigento kiengencho ngo kerorore ko bigento kiengencho right wana ekeronta itoko gotebianga nyarudongo korengana no manyibwane no korora kwane nchena amanyirenga family gatherings ni chingencho ande inki abantu bagana iri gukwana ki abantu bagana iri gukora ekero bakomerana ase obo sangirekana konga buno koiga inki abantu bagana iri gukora nabona bari mwachete chi ase gatagati yechi amate mwarweta abandi Nairobi abandi mukarwa ase mwarweta mugacha ase chinga cheino ase ngencho yo gokoro mwaka nabantu bamino kongole sana naende genderera igo na ya sole kobwate seino manyira abantu bamino hali mbali nayo tema ko batumira no nyankende mbali nayo basegete kero mwako lingo chaka nkabra abantu baguchenga bakanyerete omwaka bakoiriria tabago koraki patinyaro dongo nkeboli iga tali mangana mbali bose onde nale bose buyebete ngambali no gochengera omwaka ande nabwate chi project yaga neri okora so mwako naga neri ko move a step ahead naga neri ko yali kaneno anasogokwa because mintu mwanya getingati ambatebi obogimobo kiro monta are destined for something yani kiro monta nabwate asago korero bomwaye guchi but umusacho ya magantebiga nande nabo manyetenga uno mubaye norebo buna bako nabokia bunoko na kosuka buchiange nembera yawo well ntwegene tenga ngome yatori ntwegene tenga ngora turu mwako lakini era isakoba ora ari mwako taraya njera gyokora abantu mbaga neri koba odari abantu mbaga neri kwebanga bechoke ngana anasogokwa anto bande bakule batikire chinka chiabo chire nano kwa state and yet they are capable at the same time babwate no ane ni beisaine babwate bintebi but bako batige amechi yabo kere disorganized aseki asenyenje yo gotebanga igo nere buya abantu bechoke asega tagati yechi amate minto mwanya gitinge kindo kenenda tebe ekera abantu bakumirana asega tagati yechi amate asenyenje yo gosangirekana konga buno koiga nkonyorore nga okina kwa bera asega yechi amate
ekero ore naye nkasino gose gwachire nkasino egera kora abuguri no ne ndugu ya amabe aso bakabugao usasa bonana bwa your brother no ari moina ali obata abana bangai lakini to kumosira no mosira esinge tuyendigitana lakini yo ikara usana makwiri acha in the family kwa maya kweunga family ya nyara batigeche muso mwanya korona na seme chimenga abana ba mintu mwanya korora umuntu amenyete isuko arelisa se abwate gali agutalere gali Lexus abande batalere usene Toyota Levis agutara gose Niki lakini okonyore mechando abantu bakogenda sobo amatanga gose kende kegotebe kananga tiganyare baiche bose ungabona chekire chinsa cyose bere family family yende yani kwa manya konyora gari the odd one out yase gati musangire kana minto mwanya gitinga amesete nabana baye ukubwana erire igoro bamenyete lakini go wochikoriere abantu bamusara undeti tali mangana tai monsio rabo gore chiguru tai mangana mechiende nemesumbufu tali mangana mechiende nere bunere nabo konyorana abantu bane bataite okoromokia tali bons piora chobore chiguru bechiga lakini tema gosegete ndugu yao tema gosegete your sister asomi omwana amweni courage bana bakore chigasi none chiamaboko you know these technical courses are very good echire chingenchene kero kende ta chito university bana bayemba chito university kero kende ta ringe korambari but we have technical courses abana bakugenda school gabu there are these middle class courses I want to say chirega tiga mwana akugenda akore gento buna building and construction abandi bakore garment making chigas chama woko plumbing and such like in the next yani asogwa ngono kwanyora ngabantu bayire chinguru muchyobeiro umuyakiro umuntu bone there is that balancing oyo kago karange skuma yawe chimoy nayo wate nyanya no yongo karangari egere ndama mutego sirase gati chiamate these are some of the things abantu bagani iri kweni courage ani kweni asega takati chiamate basegeta namono kigima egere ebintu mbisa leka asega chiamate ingana kigose watebe timo murumina ryo gosegeta ingana kigose watebe timo subati mine saga sogete ryo gosegeta ekerari ngo chako mwaka abantu basegetane abantu basirana basibona mirabanta ito watabye mategera ryone gusoma tangerione ngo tabinga ekeronko genda se yakombe kiamache nande nkwira nande asobosyo bwao erinde bono tutabule esho yeri twari arero
Yesu
Right, wana nainde nyuma kuna iraniro kurase kombe kia mache awanta gete goteba nga abana abo barura abo bametembe secondary school baterire byamano kegima basegetira abayibuli babo akobatogia mano kegima gwetera asa yare babakoreire bono igonekero indange bono guchako windi esho yeritwe rero kobono ntararwa bosyo bwao abanta gete goteba nga naki ase gatagati yechi amate abana mbarororo munyore boigo na manyire nga abana babeire bakoba mo 92 ase rusa yarenge ntambe mono kegima nyura rero ase Sunday edition nigo na koletera enkwana ekorokwa nga order ase gatagati yechi amate onye bono order kiganiri ko base gatagati yechi amate abontaite batebanga na manyire bono nyuma gatu abeire amona abana baito ase rusa yarenge ntambe nyasa otokonyire nande bona abana baito nkwira na bari gochiase chiskuru arenge gosegeta chia mate mono kegima asengencho yokogendera kweriganira na gwechoka gosego choka abana baito asengencho yikothie gento gikorokwa nga back to school ikosenda kwanera abana in brief taide wateba nga abana baria mwensi pi montegerete gose montegerete litkoria rero abanta geteko batebia nga mwabeira abengenche nana mono kegima ase gatagati yaito na indento banchete wana hekera moko genda ase chinsemo au ase chiskuru chino abana ine narenge ko batebia nga nyase bobu yabakonye munyore nga the sense for order yento yokorokwa nga order negento kingenchena na kegima ebange echoke mono kegima na etoko bo muntu ko na gotebereri gwa boire manyo muntu manyete kwebanga egekogera chinga kichinyinge ni gotorara are nainwe gose ange nainwe lakini inyora asoko banainwe goikamumanye buna mugwechoka bwatia biorokererio gosa morokererio ya baibori bwatia morokererio ya bairu mugari school egera bono mororekane abantu mumanyete gento magokora kero kende ntogwarosana na abana baito gose mwagwarosana na abana baase gatagati ya mate ona rege oteba ngusaba abana ba mabera hekero ko baikaransia na kikiagera na teba nga there is need for family gatherings karasi abana bao bakwanere basabere ba encourage asobo mobo manyobore bwabo nande tema ko babogoreria obore bwobo ase okonyara nchege ntomanyete nyarodongo nkeringana ki kero monto nabwate menta yaye osikero monto nabwate monto ko inspire asobo moboiga chiamate chinyinge chia chiro roche chibwata abantu abaya bari ngocha kogera okobyoka gocha senka lakini asengencho yokoborwa abakwaneri gosaba segeti kwanyoranga chiamate chiga chiaroriri ase chitaringe uche korori abona ntaite gotebanga nyarodongo nimbanchite mono kegima forget all about the past ase bali mwagwarosana bono manyanga the Lord is going to do a new thing abagotebanga ngochinde okora lingana ligia anengo chindo okora lingana ligani asobo mabwao Isaiah 44 ebungo bya 18 mpaka 19 iyagotebanga ebaya etire nakubwa mona sonsi omanyanga gochibosyo omanene ngo chiara okora lingana ligia na ndeli lingana ligani mono asobo mabwao pia mona bono asengenjo yokogendera gotegesia mono kegima kokotebia nga asomwa komogima togendera bono kubwatirana nande inyoranga egetaseni Voice of Victory Amarietane Rachel Odongo. Bye bye. Abana moriwe rabaibori baino wachika kwa monene nanya matuka inaraba mange komenya asese ina monene neye mo manyete yeso